Rahun-kmanek Matak-Malirin lalehan nian halibur ita, maluk rona-na'in sira, TV, GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Maluk doben sira, ita-nia tema ne'ebé ita sei reflete hamutuk hodi tulun ita atu haburas ita-nia vida espirituál, mak husi João, kapítulu 14, versíkulu 21 to'o 29, ne'ebé Jesus halo promesa ida ho ninia eskolante sira, ho ninia dixípulu sira, katak ha'u sei akompaña imi no orienta imi iha imi-nia moris tomak. Ha'u sei la husik imi sai oan-kiak. Maluk sira, kuandu ita rona temátiku ida-ne'e, ita reflete liafuan Jesus nian ne'ebé ko'alia iha Evanjellu ida-ne'e, konvida ita hotu-hotu, ita ida-idak, hanesan sarani, hanesan sidadaun, hanesan responsavel, hanesan povu ki'ik to'o leten, leten aas ba, katak ita hotu-hotu mesak eskolante Maromak nian. Ita hotu-hotu mesak Maromak nia oan. Ida ne'ebé nia husu katak ha'u lakleur de'it sei la hela ho imi. I ha'u sei la husik imi mes-mesak. Ha'u sei la husik imi sai oan-kiak. Ida-ne'e katak lori ita atu fila hikas fali ba ita-nia kompromisu loroloron nian. Hanesan sidadaun, hanesan sarani, hanesan responsavel, hosi povu ki'ik to'o na'i-ulun sira, oinsá mak ita hala'o ita-nia knaar ne'e ho responsabilidade, ho domin, ho integridade, tuir promesa Jesus nian. Jesus la'o hamutuk ho ita. Jesus orienta ita. Jesus horik ho ita. Kalan ka loron ita la mesak. Dala ruma ita sente mesak, dala ruma ita sente dook, tanba ita rasik mak kria situasaun ida ne'ebé la favoravel ba ita-nia vida espirituál, ne'e duni ita la iha integridade ida, iha ligasaun hosi vida espirituál ba vida sosiál, vida família nian, i vida universál nian, ne'ebé ohin loron katak marka ho terus no susar wa'in, tanba ita falta de aprosimasaun ou kria ambiente espirituál ida ne'ebé kle'an ho Maromak, entre ita ho ita, nune'e bele komprende liután katak kbiit ne'ebé ita iha, ezisténsia ne'ebé ita iha, la'ós tanba ita soin, maibé tanba Maromak ninia programa, Maromak nia planu ba ema ida-idak atu kontribui ba dezenvolvimentu vida fiar nian, hodi respeita, hodi hamta'uk Nai Maromak, atu nune'e bele moris iha vida ne'ebé sosiál, vida ne'ebé mais valoroza, vida ne'ebé katak iha nia konkretizasaun moris loroloron nian. Tanba ne'e mak maluk sira, ida-ne'e sei la liu leet de'it hanesan ne'e, se wainhira ita ida-idak la sente, se wainhira ita ida-idak la sente urjénsia ida be maka'as katak ha'u rasik, Nai Maromak haruka ha'u hodi halo ida ne'ebé di'ak liután ba vida ida aban nian. Tanba ne'e, maluk sira, ita haree ida ne'ebé Jesus dehan: Ema ne'ebé hadomi ha'u, nia sei halo tuir ha'u-nia liafuan. Ha'u-nia Aman sei hadomi nia. Basá ha'u ho Aman ida de'it. Katak ida-ne'e ko'alia ba unidade, komuñaun Maromak nian, Aman ho Oan no Espíritu Santu, da Santíssima Trindade, sai ida de'it. Maske ema na'in-tolu ketak-ketak, maibé ida de'it, komuñaun. Nune'e mós ba ita, moris iha família, moris iha sosiedade, moris iha kreda ida, moris iha nasaun ida, ita presiza komunga espíritu ida-ne'e. Ha'u ho ha'u-nia Aman ida de'it. Ne'e duni, iha ha'u-nia Aman nia uman, iha fatin barak ba imi. Tanba ne'e mak ita haree iha Jesus sa'e ba lalehan dehan: Ha'u bá ha'u Aman no imi Aman. Basá iha ha'u-nia Aman nia uman, iha fatin barak ba imi. Ida-ne'e atu lori ita atu komprende liután katak moris iha komuñaun, hanesan família, hanesan povu, la hateke ba diversifikasaun ou diversidades de partidos ka, diversidades de poderes ka, ou diversidades de riku ka, kiak ka, ferik ka, katuas ka, mate ka moris, maibé ida-ne'e ka domin ne'e sai ida ne'ebé vizivel, domin ne'e unifika ema hosi ne'ebé de'it, ho sé de'it, iha ne'ebé de'it, no bainhira de'it. Katak komuñaun moris iha domin Maromak nian. Ne'e duni ita sira ne'ebé simu batizmu, ita ne'ebé hanaran an, ha'u sarani, ha'u katóliku, katak universál. Apostólika, universál. Ne'e katak hadomi ema hotu-hotu sein distinsaun. Maski problemas. Maluk sira, keta haluha, hosi problema sira sai hanesan dalan purifikasaun ba ita-nia moris hanesan ema sidadaun, hanesan kriatura ne'e Maromak nian, liuliu hanesan sarani ne'ebé katak ita sarani ne'ebé hatene katak domin ne'e mak vale liu, folin liu, buka ba tane aas prinsípius, valores morais sira, hodi respeita, hodi hadomi maun-alin sira sein distinsaun. Tan maluk sira, domin ne'e atu furak, wainhira ita hasete malu. Domin ne'e atu sai buras, wainhira ita kumprimenta malu. Domin ne'e atu sai kle'an liután hodi funan, nafunan, fuan ba barbarak, wainhira ita hatene husu deskulpa, fó perdaun, wainhira ita hatene rekonsilia ita an ho ita an rasik, no ho maun-alin sira, nune'e ita bele rekonsilia ita-nia an ho Maromak. Ida-ne'e haberan liután, hakmanek liután ita-nia moris, hodi sai hanesan oe-matan moris ne'ebé naksulik grasa Maromak nian hosi liman ba liman. Ne'ebé maluk sira, ita-nia fuan sai Maromak nia horik-fatin. Ita-nia fuan sai hanesan orijen, vitalidade moris Trindade nian, Maromak Espíritu Santu nian, be halo ita sai ema foun. Ne'ebé naksulik hosi ita-nia liman, la'ós liman ida ne'ebé sirkuitu, atu baku malu, atu tuku malu, kaer fatuk ka, kaer rai ka, kaer tudik, maibé liman ida ne'ebé hakuak malu. Porque ita-nia liman, liman ne'e Maromak santifika ita. Ita-nia an rasik, Maromak halulik ita. Ne'ebé kuandu hasoru ema ida, ita dehan, ha'u hasoru ida ne'ebé ha'u hein hela. Ha'u hasoru ida ne'ebé Maromak haruka ba ha'u. Tanba ne'e mak kuandu ita iha problemas, ita labele haree de'it ba ema ninia atitudes, ema nia karáter, sira ne'ebé la sai fleksivel, moris sosiedade ida ne'ebé mais saliente, sosiedade ne'ebé mais favorável, sosiedade ne'ebé mais vizivel. Maibé ita buka atu rekoñese. Se nia la halo, ha'u hahú halo uluk. Katak ho ita-nia hasoru malu ida, ou kumprimenta ema ida, ou kaer liman ho ema ida. La'ós kaer liman tanba formalidade, mas kaer liman tanba ó rekoñese, ó respeita ema ne'e hanesan prezensa Maromak nian. Katak ho ida-ne'e bele halo transformasaun iha nia fuan. Halo nia laran malirin, hodi hateke ba ita dehan katak ohin ha'u haksolok loos. Karik hanesan dala ruma sai mikrolet, joven sira barak, tolok. Maibé halo oinsá, ha'u bá hakilar nia ka? La'ós ida-ne'e dalan atu eduka ema. La'ós dalan atu muda ninia karáter. Maibé kuandu hasete di'ak ka lae. Kuandu iha tan dalan foin dehan. Ohin ne'e ha'u sente hanesan, anu kolu tiha apá ho amá nia roupa ne'e iha públiku. Entaun nia realiza. Nia realiza, nia dehan deskulpa. Ida-ne'e katak buat ne'ebé ki'ikoan simples, maibé lori transformasaun, mudansa ba ema ida-idak, tanba ne'e ita dehan katak Jesus horik ho ita nafatin. Akompaña ita, fó orientasoens iha ita-nia dalan moris nian. Orientasoens ne'e, ita haree, Jesus la mai dehan katak halo hanesan ne'e, hanesan ne'e. Jesus mai hosi inan-aman, hosi ema boot sira, ou adultu sira, hosi manorin-na'in sira, hosi padres, hosi madres, hosi joven sira ne'ebé de'it. Katak ita dixípulu Jesus Kristu nian, ne'ebé sai matadalan ba malu, tulun malu, rona malu, halo moris ne'e sai furak, halo moris ne'e sai kmanek. Povu ne'ebé respeitozu, povu ne'ebé hatene hadomi, povu ne'ebé hatene sakrifika nia an, katak povu ne'e, povu Maromak nian, povu ne'ebé Na'i Maromak abensoa, povu ne'ebé Na'i Maromak horik ho nia, iha nia moris loroloron nian. Ne'e duni ba inan-aman sira, ba manorin-na'in sira, ba ema hotu-hotu, ba na'i-ulun sira, ki'ik ka boot, hosi aldeia to'o leten aas ba, katak kompromisu ema ida-idak nian mak ida-ne'e. hakarak sai matadalan ba ema seluk. Hakarak tulun ema seluk ho dalan loos, ho liafuan loos, la'ós ho tolok, la'ós ho hatún malu, la'ós ho buat sira seluk, la'ós ho rikusoin, la'ós ho osan, nem muito menos ho pozisaun. Ó ne'ebé integridade, ó ne'ebé iha personalidade, ó hamoos to'os ka, ó fa'an hudi ka, ó fa'an sabraka ka, ó fa'an pursa, ó-nia integridade hanesan ema ne'e brillante tebetebes, lakan iha ne'ebé de'it. Ida-ne'e hatudu ó-nia personalidade ida ne'ebé furak no kmanek, basá ó hamutuk ho Jesus. Jesus akompaña ó, Jesus orienta ó iha dalan hotu-hotu. Ida ne'ebé ha'u gosta wainhira ema sira fa'an pursa. Joven sira la bá sira fa'an pursa. Ita-nia maluk sira leba sasán todan. Ita haree gerobak sira. Sira halo ho serenidade, ho integridade, ho dignidade. Maske sira servisu maka'as, todan, maibé sira hetan osan ne'e liuhusi porsaun ida ne'ebé katak sai husi sira-nia kosar-been rasik. Ita hatudu personalidade, integridade ida ne'ebé respeitoza, integridade ida ne'ebé kolaborativa, ho domin Maromak nian. Basá nia husik nia an, Jesus akompaña nia, orienta nia iha dadeer sa'e to'o kalan, i kalan to'o dadeer, iha nia moris loroloron nian, to'o loron ikus, nia taka istória kamiñada iha mundu ne'e. Ita haree hanesan Padre Domingos Maubere, nu'udar ita hotu koñese, ida ne'ebé taka ninia istória kamiñada terrena ne'e ho oin ne'ebé hamnasa. Katak terus, susar, buat hotu-hotu ne'ebé halo, hotu ona iha mundu. Oras ne'e haksolok ho Maromak, hatudu husi ninia isin-mate ne'ebé oin hamnasa loos. Ida-ne'e Maromak jere, Na'i Maromak moris iha ema ida-idak, sein distinsaun, maibé iha ninia personalidade rasik, ninia unisidade, ida ne'ebé úniku, halo hamnasa wainhira mate. Nune'e mós maluk sira dehan kamiñada ida-ne'e, husi loron ba loron. Ita ne'ebé loroloron, domingu-domingu ita bá misa, ita halo buat mesak furak no kmanek. Oinsá mak ha'u hakarak lori ha'u-nia moris ne'e sai hanesan karan domin Maromak nian iha mundu ida-ne'e, nune'e to'o loron ikus remata ona ha'u-nia peregrinasaun ne'e esperansa nian, hodi tama iha reinu lalehan nian, ho hakmatek, hakmatek ida ne'ebé katak mai husi Maromak. Ne'e duni maluk sira, katak ita atu hetan ida-ne'e presiza esforsu hosi parte hotu-hotu. Inan-aman sira buka ba atu eduka no forma didi'ak, inkulka prinsípius, valores umanu sira-nia fuan. Hanorin, hahú ho orasaun. Labele despaxa oan sira. Labele preenxe imi-nia prezensa ho fali Mister Black ou ho telefone. Imi-nia prezensa, imi-nia toku umanu ba imi-nia oan sira importante liu. Ba manorin-na'in sira, hanorin la'ós hanorin de'it, maibé eduka no forma karakter ó-nia estudante sira atu fó personalidade ida ne'ebé integrada iha ninia futuru. Nune'e mós ita haree ba sosiedade katak labarik ida la'o halai. Dala ruma ita dehan hai labarik ne'ebá nakar tebetebes. Maibé ha'u hanesan disípulu ou disípulu Kristu nian, katak ha'u iha nia knaar ida hodi hasete nia. Nia halai, ita dehan no di'ak ka lae, karik bá ne'ebé, nia para. Ida-ne'e katak ita iha responsabilidade ba edukasaun, formasaun labarik sira nian, ba foin-sa'e sira, ohin no to'o aban. Buat ne'ebé ita halo, halo ohin. La'ós dehan aban mak halo, lae. Ida aban atu halo ne'e, nia tempu ne'e la iha. Nia fatin ne'e seluk. Tanba ne'e konvida maluk sira hotu-hotu, katak fiar metin iha Maromak, la'o ho Kristu. Maromak orienta ita, akompaña ita iha ita-nia kamiñada tomak, hodi kria pás no domin iha ita-nia laran, iha ita-nia uma, iha ita-nia rain, hodi halo ita sai ema ne'ebé iha ninia integridade, nia responsabilidade ba pás universu tomak nian, pás ita-nia rain, pás ita-nia família. Ba ita-boot sira-nia atensaun, ha'u obrigada wa'in, no Maromak fó bensaun ba ita hotu-hotu.